Haimena je tingchu ma i, i Awang Riame ne namai kepeikeu hezie 19 tingkum 2023, rimai tingchua kedeirei nsa, Zeme ka gene haimena hangge paulia gai dei ra de lei. North East State Assam ge SI Sub Inspector be zi Jonmoni Rabha kacheube pui gari accident tew ze chaibe lam ge Criminal Investigation Department, CID me ne investigation lu ze mâ kemat lube chângge police officer hang 148me je Nagaon Police Force, Assam penui gu tabam gene helame langton ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Superintendent of Nagaon Police ne zai aize kelo ze penui ze hela langto rabe ze wangchang gu lei ze sa lei. Zai Sub Inspector SI Jonmoni Rabha kacheube pui gari accident tew ze chaibe lam ge pe kibaume ne gari accident tewbe gene chaibe hang mak ze miramme ne deichat nei ze deichat ra hangge henum gaibe ziegene deichatme je peupat sing ra hangge pe kibaume ne kie ze demand tew de lei ze kacheu de lei. Chipau ziegene Assam DGP GP Singh ne Criminal Investigation Department, CID me dage ai Jonmoni Rabha SI Sub Inspector chai dibe lam ge mâ kemat ze investigation lu ra hangge pe gu case ze pei gai de lei ze kacheu de lei. Zai SI Sub Inspector Jonmoni Rabha kacheube pui gu gari accident tewbe hige ngaube peu saki, eye witness du ze CID me ne kû lu ze mâ kaneu de lei ze kacheu lei. Zai Jonmoni Rabha kacheube pui gu gari accident tewbe hige ngaube peu eye witness saki zi ze Pranab Das lei ze kacheu de lei. Zai Jonmoni Rabha gu gari accident tewbe ngaube lam ge zai saki eye witness da perunne lei ze kacheu de lei. Zai Pranab Das ne pechu interview lu ze mâ kaneube hige sa ze SI Sub Inspector Jonmoni Rabha kacheube pui gu gari ze pakezei zai pe bam ge sau ze bam de lei ze kacheu de lei. Zai saube hige kebabe light kaibe ze du kai ze bam lei ze sa lei. Leuse du gari kedibe truck ne wang ze pe gu gari ge gi gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize Pranab Das kacheube peu ne pe mik sing gene du ngau sing lei ze CID me suage pau gai de lei. Zai Manipur kakleube patbe bam ramme ge gari kedibe truck ramme ne ketew kesak zai kecham chambe ziemmename teilung ra hangge kanangbe meru ramme pungkanruibe ge pie ze ning tinggeu ze rei ra hangge army menai Assam Rifles sipaime ne penui gu ziemmename je peipat kai lei ze kacheu lei. Zaine masam sabe peu spokesman ne sa ze Manipur ge kepeikeu zie 15 tingkum 2023 riâ kechangbe ge gari kedi dibe ketew kesak hebi zai kecham chamme ziemmename teilung ra hangge kanangbe reheu aibe ramme pungbe gari 130 state ge geuchang de lei ze kacheu de lei. National Highway gari mpuiki kedibe gene tat ze. Zai Manipur ge local menai tribal hezatme kage kakleube patbe lam gene district kecham chambe ramme ge gari mpuiki tewnam ze ketew kesak zai ziemmename teilung ra hangge kanangbe reheu aibe ramme pungbe truck gari kedi kedibe ramme mpuiki tewnam ze gari ramme sau kam dibe ziegene state wangchang makbe ziegene Assam Rifles sipaime benai Indian Army sipaime ne rei ze ning tinggeu ze pie ra hangge penui gu sipai langpat kai de lei ze kacheu de lei. Pesuangka ge gari mpuiki tewnam nibe ziegene gari kekie ze wang mak ze sau ze stranded tibe ziegene. Zai Nagaland Dimapur hechaiki ge Dimapur Municipal Council, DMC me ne nruizi pemi tew nsin nibe lam gene, zai DMC me ne nruizi pemi ze tew nsin nibe ziegene PUD nruizi zome Poultry Union Dimapur me ne Dimapur hechaiki ge nruizi zo ra hangge lun ta di ze nam nibe lam gene DMC menai PUD me ne Dimapur hechaiki ge nruizi zo rabe lam ge zai pemi tew ntia gai ra hangge sam kaheki de lei ze kacheu lei. Zai nruizi zome Poultry Union Dimapur, PUD menai Dimapur Municipal Council ne Dimapur hechaiki ge nruizi zo rabe lam ge zai pemi ze tew ntia rabe lam ge sam pehî tei ntie sang ze hekikeu gai lube changge Dimapur hechaiki ge lokatri hangge pemi ze kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Nruipui ringbe kg ge 200 zai nruipui pegeu pai lu ze pe zi dimzun lube ze kg ge 290 gene zo ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu lei. Zai Dimapur Municipal Council, DMC me ne Dimapur hechaiki ge nruipui ringbe kg ge 160, zai nruipui pegeu pai lu pe zi dimzun lube kg ge 250 ne zo ra hangge kamkeu gai beibe ziegene nruizi zome Poultry Union Dimapur, PUD me ne Dimapur hechaiki ge nruizi zome leine je nam ni de lei ze kacheu lei zo ta ra hangge. Zai Poultry Union Dimapur nruizi zome PUD me ne Assam ge du gut chang ze nruizi kg ge ndaigum ne zo mei kacheube kemat chang de lei ze kacheu lei. lei. Zai chuna North East State ge nrui zi broiler pemi hung kakesangbe za West Bengal gene North East State nrui broiler punggut ra hangge lun ta dibe ziegene pemi ze hung lei ze PUDme ne sa lei. Zai Indiaram UP Uttar Pradesh, Meerut ge henai kum tingkum kum 2023 gu lo 11 South Asian Karate Championship miba ne beu ze zai mipi ne nsui ze kantabe nta ra hangge North East State, Assam Lodiram gene anui Zeme mina hangkat, anui Sina Jason benai Avonona Heleumpui pe zi Hingnamngaule Neume kacheube pui ze nta ra hangge kelang gai bei ze nta ra hangge UP Uttar Pradesh, Meerut tat de lei ze kacheu de lei. Zai henai kum tingkum kum 2023 lo 11 South Asian Karate Championship miba ne beu ze zai mipi ne nsui ze nta rabe ze kepeikeu zie 20 gene kepeikeu zie 21 de nta gu lei ze kacheu lei. Zai anui Zeme lam gene zopat ze lo 11 South Asian Karate Championship henai kum tingkum kum 2023 UP Uttar Pradesh, Meerut ge nta ra hangge kelang gaibe pui Hingnamngaule Neume ze pa tingkum kum 12 zai pe gu class zene class 6 lei ze kacheu lei, zai pa ze Haflong Convent School ge kaketei ku lei ze sa lei. Zai anui Zeme leine Assam ge bamme kimak, Manipur ge bambe kimak zai Nagaland ge bamme kimak ze mi gu talent haimena pi ra de lei. Heleu ge mi ne tew nei zai helim ge lim nei zai aigume nta ramme kecham chamme nta ramme ge du anui nta pi ra hangge i singbe de lei. Chuna rehei hang kakedaibe ge kantabe gene du misongga ze ziemmename penui keringting tewpui dime du bam zai penui zi du tat kesang ze bam du misongga ze hezat kecham chamme dage ngaupat de lei. Chipau ziegene anui Zeme leine Assam ge bamme kimak, Manipur ge bamme kimak zai Nagaland ge bamme du kimak ze ai kantabe ge du helung kai zai kechî ningching lampeu ge du helung kai ze bam ra hangge ai Zeme mâ nsa lam gene haimena ze chichang gai de lei. Zai Indiaram gu sam kahekibe ki Parliament Building heki kachibe Delhi ge chuna tew nsap kai ze bambe ze Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne wang dai rabe kepeikeu zie 28 tingkum 2023 mai dezaine letpat kaibe tâtew gu lei ze kacheu de lei. Zai aize Indiaram gu sam kahekibe ki New Parliament Building heki chuna Delhi ge tew nsap kai ze bambe letpat kaibe tâtew gai ra hangge ze Lok Sabha Speaker Om Birla ne Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ze kû gai de lei ze kacheu lei. Zai ai Indiaram gu New Parliament Building sam kahekibe ki tewchu ra hangge tat tibe tingkum kum 2020 nduikeu ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne tingchu letpat kaibe tâtew gai de lei ze kacheu de lei. Zai ai Indiaram gu New Parliament sam kahekibe ki tew nsap kai ze bambe chuna pedit zai pelang ze 64,500 square meter lei ze kacheu lei. Zai Karnataka State gu Chief Minister tew ra hangge ngaulak ta dibepeu DK Shivakumar ze mediame ne sam kaneu de lei. Karnataka State gu Chief Minister tew ra hangge ngaulak ta di ze ningsui siamei siama lau ze kaneu de lei. Zai DK Shivakumar ne kakpat dai ze ntewbei ne misui sia ra lau pehî hang ra hangge peting ketie ze misongga tat hang ra hangge lamui rei lei ze kacheu de lei. Zai Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu hangge Congressme ne Siddaramaiah kacheubepeu ze kelang gai de lei, zai pe gu Deputy Chief Minister hangge ze DK Shivakumar kacheubepeu ze kelang gai de lei ze kacheu lei. Zai Karnataka State gu Chief Minister kachibepeu Siddaramaiah ne tingkum kumna pi peta bam pung gu, zai Deputy Chief Minister DK Shivakumar ne lei ze tingkum kumna pi peta bam pung gu lei ze kacheu de lei. Zai tingkum kumna pi pung gai ze Congress ne duitat ze bam dina DK Shivakumar ne tingkum kumna pi chang dezaine Karnataka State gu Chief Minister ze tew dai gu lei ze kacheu de lei. Aigene namai kepeikeu zie 19 tingkum 2023 rimai tingchua kedeirei nsa luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine ze tuâ de lei.